Nyob zoo na kwv tij phooj ywg, hnub no yam li lub ntuj ho kaj me ntsis lawm, wb tuaj luaj ntoo pem no. Kuv kaw peb lo lus lam kaw lus, kaj nrig ces kaw lus. Cov ntoo no yog 2012 wb tuaj cog na, wb cog qhov no mus rau sab tid tag nrho. Tag nrho mas thaum wb cog yog 600 thiab, tab sis wb mus 300 tub nyab nkaus li, wb cog 300 los rau nkawd wb mus Meskas yog 2013. Wb muaj nyiaj nkawd ces nkawd cog ib kab tshiab thiab nram no tshiab thiab ces zaum no tag nrho cov ntoo tej zaum yuav muaj li 2000 tawm los nkawd li 1000, wb li 1000. Yog yuav muaj hais ces wb 2013 ntawd wb mus los mam ho los tu tu rau tias cov me nyuam tau cov ntoo no txog es thiaj tau me nyuam kawm ntawv. Kuj tsis yog yuav muaj muaj es tau cia hauv hnab hauv seev tab sis me nyuam kawm ntawv ces kuj tau siv. Yog txawm tias ho muaj tub loj ho yuav poj niam los yus ho tsis tshua txhawj lawm, muaj cov ntoo no pab ib lub hlis twg 15 hnub twg ces lawv yeej tau txog 20 lab, 20 tawm lab tej thiab ces muab xav tias zoo nkaus cov me nyuam kuj tau so zog lawm, muab cov ntoo no tu rau sawv daws ua. Ces yus laus ces yus yeej txom nyem lawm, tsis tej me nyuam nyias ho txo nyias los ces ho tau siv, los yog sau nqi fais los kuj tsis tshua txhawj lawm. Ho kawm ntaub kawm ntawv los yog me tub me nyuam tsawg ces yeej txaus kawm ho ntsis ze lawm thiab. Ces zoo li no lub hom phiaj ces yog zoo no tab sis peb cov laus no mas twb yog khwv kawg nkaus na, twb yog ua lub hom phiaj tias ua kom tau li lub siab xav thiab ho tau mus Meskas los mus khwv Meskas los thiab, cov nyob tim no los ua, cov mus tid los ua thiab, thiaj tau nyiaj los sib pab lub neej thiaj li yuav, yus tsis yog muaj muaj tshaj luag tab sis kom zoo li teb li chaw, yus muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas los yus thiaj tsis tau mus qiv mus txais. No ces 2013 ces wb mus Meskas na, 2017 wb mam los. Cov me nyuam yeej txo tau muaj ob peb xyoos no, 2017 wb ho los cog cov nrad, 2018 ces cov nrad wb tuaj luaj nrad kuj loj zoo txo kawg lawm, niaj hnub no twb tau 9 xyoos nyob lawm. Tab sis ntshe wb ntiav neeg txo los yog wb tseem tuaj txo. Ho wb cov nyob rau sab pem no ces yeej kom lawv txo, cov me nyuam txo ces ib hlis twg wb kuj tau txog kaum ob peb lab 20 lab li ntawd thiab. 15 hnub ces 6 lab 7 lab ces wb yeej tau tsis thaj thiab ces yog yuav muaj hais ces wb ob niag laus kuj tau noj tau haus xwb, kom muaj ib pob cia mas tsis tau, tab sis qhov yuav noj yuav haus ces yeej tsis txhawj thiab, yeej txaus noj txaus haus me ntsis li ntawd. Ces yog txoj hmoo zoo es tom ntej no luag tseem yuav thiab, peb tseem cog ntau kawg thiab, wb tseem cog tau muaj tsib rau phav pem thiab, tseem tab tom uas cov luaj koj riam koj txuas los muaj, cov cog tsaib no muaj, pem yog 6000 thiab, muab faib rau cov me nyuam thiab. Ces lub hom phiaj ntawm kuv ces kuv ua mus no na, thaum ntej ces yug nyuj yug twm tab sis ua ces teb chaws ho cog ntoo ces ho los cog ntoo. Ces kuv xav tias tej niam tej txiv dua nra tas lawm, yus muab xav tias ib yam niam txiv tau zoo chaw pab thiab, tej me nyuam cov mus Kaus Lim los mus, cov ua ntoo los ua, tab sis yeej yog cov laus pab thiab, yeej yog yus pab thiab, lub hom phiaj yeej yog yus ua tiag tiag. Cov mus Meskas los mus khwv tid, cov nyob los ua, ho cov mus rau nruab yeeb lawm los cov no pab thiab, ho yus cov saum yaj los yuav tau rau siab thiab. Yog hais tias ib tug yuav tos ib tug xwb ces ua no ces sawv daws yuav txom nyem na, tej me tub me nyuam txom nyem. Ces kuv kuj xav tias thaum peb nyob pem roob mas peb ua yaj yeeb ces peb tej laus haus yeeb tab sis peb los poob tej nrag no qhov twg los qhov txom nyem ces kuv hais kuv xwb los luag tej mas luag zoo tshaj yus tab sis hais rau yus tias peb ob peb tug kwv tij ces kuv yeej tsis pub haus luam yeeb li na, twb tsis hais haus yeeb, luam yeeb tsis pub haus li na. Es yus hais tias noj mov thiab haus dej thiab tau nqaij ces yuav los noj xwb, ib khawv luam yeeb tsis haus. Es yus laus no las muaj 70 80 xyoo no yus tsis tau mus qiv luag txais. Peb kwv tij laib ntoo yos tas, muaj ntoo yos tas. Tab sis mas yus kuj tsis muaj nyiaj, tab sis yus kuj noj nyog nyob nyog. Peb kwv tij cov tub mus Kaus Lim tas li. Mas zoo li no, muaj qee tus mas lawv tias yam tus npua nej txawj khwv, nej du me ntsis no tab sis tsis yog txawj khwv, yeej ua tiag tiag lub hom phiaj mas ua li tus txiv ntxawm uas ab tse Nyiaj Vwm hais uas tau luag muaj los luag yeej tawm hws na. Kuv li sai lub qhov nram ntej uas tsis tau muaj tej ntoo no rau tej me tub me nyuam es tab tom lauj kuv sai mus zov nyuj zov twm tas li mas. Nruab hnub koj mus saib nyuj saib twm mus ua hauj lwm ces tsaus ntuj koj los khi nyuj khi twm ces yog luag tuaj nrog yus tham tom tsev no ces luag yeej tos tsis taus yus los, luag yeej tias tsaus ntuj npaum no tsis pom nej txiv los nej lub neej zoo no los ib sim neej. Niag Tsab tias peb lub neej yeej zoo no tiag, dab tshau ntxais. Luag pom yus mas yus mas dub yuag tshaj plaws me tshaj plaws li na, yus tsis zoo neeg li. Kuj yog tau muaj peb xyoos no kuj yog ho ib nyuag yus laus lawm ces kuj tsis muaj dag muaj zog lawm tab sis mas tso siab tias tej me nyuam nyias khwv txaus nyias noj nyias haus lawm ces tsis yog tus npua nyob nyob lam dub lam rog, yeej yog pub kawg yeej yuag txaus mas rog. Ces lub hom phiaj zoo li no na, mas tham rau kwv tij neej tsa sawv daws. Twb ho muaj hom phiaj los nyias kuj yeej meem khuab khuab nyias lub hom phiaj. Lawv txawj tshaj yus, lawv paub hom phiaj tshaj yus, lawv muaj tshaj yus. No phaum laus li peb cov no mas yeej yuav dua nra lauj, tab sis mas ua kom tau luag tej me tub me nyuam. Tej mab tej sua mas luag ua phwj luag tsis tau luag tuag los cia tau me nyuam. Peb Hmoob no mas pheej tias yus ua tsam yus tsis tau noj ces yus ua qhov yus noj xwb tso kav liam no ces pheej ua li no ces cov me nyuam los txom nyem li ntawd, txheej tom ntej los lawv txom nyem ib yam li ntawd thiab no ces peb pauv raws lub teb lub chaw na, no mas peb yuav tsum ua. Yus tuag los tej me nyuam thiaj tsis txom nyem thiab tau noj tau haus xob xam khib. Ces ua tas zog li na, niaj hnub no tseem mus ua ntoo pem tej pem txog tsib rau phav ntoo. Ua tej no tau so li ho. Nyuj twm los yug tus puav nyuag ua noob thiab mas khwv kawg. Mas tuaj li no ntoo yam no los qhuav kawg thiab, tseem tau kwv taws tau so. Ntoo yam no los tseem yog ib co taws thiab no, qhuav tag nrho thiab no tias. Ev ntoo yam mus rauv thiab no thiab. Laus los, laus pem ntej, tsib pab. Laus los yeej tseem khwv raws qhov niag laus kawg li thiab. Ua nrab mus ua tiav. Ob hnub ho tsis zoo nqi los peb tuaj muab ntov mus ua taws rauv. Tej niam tej txiv mus tau zoo chaw thiab. Kuv tej tub tej me xoob leej xoob ntxwv, peb cov kwv tij peb tsis muaj kwv tij coob, peb peb kwv tij xwb no, peb khwv khwv tshaj luag tej na. Tus kwv ntxawg los khwv khwv tshaj plaws li na, tus kwv ntxawg mas khwv khwv kawg. Ho tus kwv nrab mas nws txawm khwv thiab los nws ho ua nais khu ces nws ho khwv thiab los nws khwv tsis heev, ho wb ob tug hlob thiab tus kwv ntxawg peb peb kwv tij mas khwv tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg na. Tab sis ib zaug no ces wb tej me nyuam thiab tej tub tej ntxhais ces maj mam xaiv maj mam yuav ces tej vauv los tsis txhoj puab, tsis haus yeeb haus tshuaj. Tej tub los tej nyab los tsis haus yeeb haus tshuaj ces no wb tsis nyuaj siab os. Wb mas wb xav kom wb tseem txawj hluas, wb tseem yog 15 xyoo xwb os, tab sis mas lub caij lub nyoog mas lus lus rau wb kawg li os ib tsoom phooj ywg, es nej pom wb na, nej pom wb ces nej paub wb kawg. Nej pom wb ces nej paub wb kawg mas wb leej twg los nej paub kawg na. Phooj ywg laus niam tais dab laug nyob ntoo ntuj nraum ub ntoo teb nraum no, es nyob lub teb chaws Nplog no mas tsis nyuaj siab li nyob lub teb chaws Amelikas na. Teb chaws Amelikas mas nyob lub koob npam khav xwb, mus nyob nuj nyob nqi xwb os. Peb nyob teb chaws no ces peb tsis nyuaj siab li os ib tsoom phooj ywg. Es thaij li no na, wb tseem yuav mus ua teb nram no. Kuv tus thaub na, nquag tshaj plaws li thiab. Qhov nram no ces yog, qhov nram hav no thiab tseem tshuav lub roob tim no, kuv tus thaub tab tsis kam luaj li. Kuv thaub kav luaj ces luaj lub roob sab tim no ces sab tim no cog tseem tau li 1000 thiab tab sis nws tsis kam li. Los wb luaj ib pliag tso es kuv pais nim no hauj lwm tsam ib nkig ho los ces saib tsawg moo hos. Saib tsawg moo lawm. Yoov mas coob tsis coob lawm. Koj theem cia no xwb mas tsis paub hais yoov mas npij npawj npij npawj li os. Koj txiv, koj lub ob txuas no ces koj los na. Tub tias 10 moo ces no ces twb 9 moo 30 os, ces kuv mus npaj thiab ces ntshe wb tseem tsis tha thiab tsam. Koj mam los. Pais tsev, ua hauj lwm ces ua tsis tsheej li os. Pais yuav mus yuav khoom na. Hnub no vas cav ces kuv tus me tub pais hauj lwm ces pais yuav khoom ces me tub thauj los na. Ho yog yus mus xwb ces yus thauj tsis laib khoom es khob noom tas, nws ub nws no tas, tab laj tsis muaj li los. Kuv thaij no na, ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom saib na. Hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws li os, tshav ntuj nrig na, tsis los nag li os. Thaij no peb kev ua noj haus rau nej ib tsoom saib na. Nyob zoo rau nej os, mam sib ntsib dua na.